klassiõpetaja . Nominendid on Kristi Tiido , Tallinna Teeninduskool . Meeta Heinaste , Tallinna Ehituskool . Reet Mets , Heino Elleri nimeline Tartu Muusikakool . Auhinna annab üle laureaadi praegune õpilane Markus Hanson . mul on suur au anda see auhind inimesele , kes on alati uskunud oma õpilastesse , neid alati toetanud nii heas kui halvas . ta on minu eest hoolt kandnud kui teine ema . olen sulle väga tänulik , sest sinu eeskuju inspireeris mind otsima uusi väljakutseid . oled tohutult motiveeriv , abivalmis ja heasüdamlik inimene . aasta kutseõpetaja 2019 on Meeta Heinaste . Suur au käes hoida niisugust väärikat auhinda ja seda ei saavuta mitte õpetaja üksinda , vaid selleks peavad olema ka , andke andeks , peavad olema ka väga tublid õpilased , nii nagu mul on siin Markus . peavad olema ka väga tublid ja head kolleegid ja hea meeskond . tänan Tallinna Ehituskooli , kogu kollektiivi ja õpilasi . ja tänan ka oma perekonda . aitäh .